O, chwng tini Unakoti region Bru Socio Cultural Organization ni wngye chini Unakoti region ni keha press meet ma khlaimani karon khe, puila o ang social media rokno aini Unakoti region ni wngye ang puila hambai ma rio, borokno khakchangma hambai tei chubai yaphaio. Tini chwng atkasa press conference ma khaimani mul karon khe bo se je chini sara Tripura rajyo o Bru Socio Cultural 12ta region kao BSU ni, abo 12ta region, protekta region no chwng press meet khe ma sayatma mamkhai laiha. Manba karon hinkhe je thangnai 2023 Bidhan Sabha o chini standing MLA keha tongo, hinkhe tre ancholik dol ni MLA phano tongo. Khe Bharat sadin wngpai poreo je protekta nirbachon wngmani loge loge no chini Tripura rajyo o Bru o keha ya keha le minister mai tongmano. Kintu tao je bo government, chwng government no pho dus rimiya, government chwng asa khe tongmano sara Tripura rajyo o Bru jonojati rok je chini TRP and PTG department tongmano, abo doptor no keha pho chini Bru o tao minister cabinet o riya ya wngthio. Chwng kha dumo bai, kha khammo bai tini sara rajyo basi no chwng mchirini naio je Bru Socio Cultural Organization ni mthok ni wngye chwng je tre tinta seat vacancy jeta tongmo, abo tinta seat vacancy o chini Bru no pho keha cabinet minister o priority riyatma wngthok hiye chwng bo kabung laruni hiye tini press meet ma khimse. Arbo we chwng state government hinkhe central government no bono chwng appeal kheyo ba kabung laruni naio je chini Bru no kom se kom TRP ni PTG department jehetu doptor se tongmo ba, chwngno pho keha minister pod chini Bru o tin tin jona MLA, assembly o jeta bidayok MLA tongmo ba, khe standing state government ni phono keha chini candidate MLA tongo, je Santir Bazar Bidhan Sabha ni, hoito tre ancholik dol no riya wngpho je tani je bortoman government je bidayok tongnai, MLA tongnai, abono jora pho chini minister priority riyatma wngthok cabinet o. Abo hiye se chwng tini Unakoti region ni wngye, Unakoti region Bru Socio Cultural Organization ni wngye, chwng tini bo press meet ma khilumung panda chwng ringye kabulaimo. Arbo joto takhurok, chwng bonono sara chini Tripura rajyoni je Chief Minister pho wngthok, Central Government ni chini Home Minister Amit Shah pho wngthok, ba chini Prime Minister pho wngthok, chwng kabumung larunai bono, bonono chwng appeal pho kheyo, jate chini Bru o tre tinta post jeta tongmo, aro jate Bru keha ya keha cabinet o minister pod o jate maya wngba panda o chwng bo press meet ma khelaimo panda khe chwng tini bo kaboye press meet khelaimi. Aro bo ye tre bisi to chwng kau sannaiya, khe chwng abono siddhanto lamdi phano wngha, chini central committee bai pho chwng convince khelai no bo press meet pho kheyo. Aro bo we jate agami dino je tre tinta post jeta tongmo, aboro jodi chini Bru o kuno cabinet o jodi stan riya yang mingkhe ba jaga riya yang mingkhe chini Bru o, are khe chwng Bru Socio Cultural Organization khe tre tre bibinno angle chini songrungma pho tongo, BSM pho tongo, YBA pho tongo, abo chwng proyojon bosoto andolon, democracy movement o pho chwng andolon kheni baidho ma wngnai hiye chwng bo press meet ni bisingo saye sakhlaiye khnarimi se. Aro bo ye jodi oro chini bo press meet khe thiyo jodi kromo ba bul wngmo tongmi khe abo joto rajyobasi ni thiyo chwng khoma saiye lao. Aro bo ye bisi kok le sani thangya chwng Unakoti region ni wngye bo press meet ni bisingo jate state government ebong central government no chwng bo kabomung laruknai tre waiha, jate je tinta jeta cabinet je sunyo tongmo pod, aro vacancy tongmo pod, aboro jate chini Bru ni bisingo keha ya keha minister ba cabinet o jate jaga riyatma. Abo wngba pandano chwng tini bo press meet khemung, arbo e jotono no sal kaham riye tini bo press meet no bisi lok riyamani, rono chini bo kabumung no state government ebong central government no bishes khe chwng khaja bai khe, khaphang bai khe kabumung laruo, jate biskang je tinta je vacancy tongmo abo post o jate chini Bru ni jate aro stan man ba pandao bo kabumung no chwng asano tini bo press meet no khenai, arbo jotono no hambai, jotono no khakchango, BSU ayuk loktho, Bru dopha ayuk loktho, hambai.